There absolutely is a danger of a bioterror attack. Das menschliche Genom ist ja entschlüsselt. Das heißt, wir kennen die gesamte Sequenz der Gene in unserem Genom. Das könnte in manchen Fällen auch missbraucht werden. Ein Pockenvirus hat einen Großteil der Menschheit ausgelöscht. Der Ausbruch der Seuche war mitten in Manhattan. You can't get out. If you're there and you're a civilian, you're stuck. Hello. $6. Thank you. Thank you. So könnte das Ende der Welt aussehen. Ich kaufe eine Zeitung, bezahle mit Bargeld und plötzlich, ein paar Tage später, bin ich tot. Im Videospiel Tom Clancy's The Division erleben wir das Worst-Case-Szenario einer Pandemie. Die Welt hat sich in nur Wochen in ein Krisengebiet verwandelt. Ohne Regeln, ohne Gesetze. All modern Western cities depend on just-in-time deliveries. Like if you go to your local grocery store, they probably have stores for maybe 2 days normally. And if there is a crisis and people start to hoard, things will run out in just a few hours. And if no more supplies are coming in, then that's it. The food you have at home, that's the food you have. It would be a battle between those who have and those who have not. And that would probably be violent. Ich bin hier, mitten in Manhattan. Und die Zeit wird knapp. Ich muss die Insel so schnell wie möglich verlassen, bevor es auch mich erwischt. Ich habe eine Mission. Die Mission heißt Überleben. Egal ob Virus oder Bakterium, Abstand halten ist nicht schlecht, weil man dann die Wahrscheinlichkeit einer Übertragung minimieren kann. Kommt aber, wie gesagt, auf den Übertragungsweg natürlich an. Regel Nummer 1, sich von Menschenmassen fernhalten. Wenn man Pech hat, erfährt man zu spät von der Pandemie und ist bereits infiziert. Konsum als Pforte für das Virus. Am Black Friday, dem Freitag nach Thanksgiving, dem Beginn der Weihnachtseinkaufssaison, fängt alles an. Das Virus verbreitet sich über Geldscheine. Rasend schnell. Wie schnell kann sich ein aggressives Virus in Manhattan ausbreiten und die komplette Stadt lahmlegen? Ich bin auf der Suche nach Antworten und treffe mich gleich mit Leonard Cole, einem Experten für Bioterrorismus. How quickly can an aggressive virus spread over Manhattan? Well, it would depend on a lot of variables. An aggressive virus that, when is also lethal, could cause a lot of damage to a lot of people. It doesn't matter really how fast it rolls over Manhattan. It matters how quickly people become infected, in terms of how we would be concerned about the result. And what would be the worst possible impacts on the city in such a case? The worst possible result would be not only deaths, but an absolute paralysis of activity in the city. People would become frightened. The psychological effects of knowing that people are infected and dying, and whether you yourself are infected and not yet have symptoms, could be devastating psychologically. In einem gefährlichen urbanen Umfeld, in dem es keine Gesetze und keine Ordnung mehr gibt, sind zunächst 3 Dinge wichtig, um zu überleben: Wasser, Essen, Unterschlupf. You could stay in your house for as long as you had food and water. And when you ran out of those things, that's when you have to go out into the world and find them for yourselves. And that's when you find other people who are looking for the same things as you, and that's when you start having conflict. Manhattan mitten im Winter. Nachts wird es bitterkalt, zu kalt, um draußen zu übernachten. Und zu gefährlich. Wer sich draußen rumtreibt, kommt in Quarantäne. Deshalb brauche ich als erstes unbedingt ein Versteck, einen Unterschlupf. Stellt euch vor, da oben ist nichts als Chaos. Niemand mehr da, der für Ordnung sorgt. Es gilt das Gesetz des Stärkeren. Jeder macht, was er will. Die Überlebenden sollen in ihren Wohnungen bleiben. Aber was, wenn man, wie ich, nur zu Besuch in der Stadt ist? Dann ist der beste Ort, um sich zu verstecken, irgendwo im Untergrund. Bei mir zu Hause habe ich immer einen gepackten Notfallrucksack. Für den Fall, dass mal was passiert.
Ganz wichtig, Notrationen, wie die von der Bundeswehr. Mit den nötigen Nährstoffen, die der Körper braucht, um leistungsfähig zu sein. Wie zum Beispiel Trockenfleisch. Noch wichtiger als Essen ist Wasser. In diesen Tüten sind jeweils 100 Milliliter Trinkwasser, das 5 Jahre haltbar ist. Wenn es hart auf hart kommt, mindestens eine Schusswaffe und ausreichend Munition. The player and the agent rely on the base of operations to provide them their arsenal of weapons and tools. They have access to 2 main guns, sidearm, and then loads of gadgets that make it easier to survive in this world. And it could be everything from defensive gadgets or offensive gadgets, but it can also be something used to heal other people. You come in as the agent with a mandate to get things going again and get the city back up. Ein neuer Tag. Was erwartet mich? Wie viele Opfer hat das Virus heute schon eingefordert? Die Angst vor dem Ungewissen ist wahrscheinlich das Schlimmste an dieser Situation. When you start the game, you'll start it close to the last base of what we call the JTF, the Joint Task Force, the remnants of the police and the military. And that's a fairly safe area. It's not very dangerous. But then as you start moving out, it becomes worse and worse. And the absolutely worst part is inside what we call the dark zone. From a story perspective, the dark zone is an area where, when the virus first broke out, the government attempted to create a camp, like a quarantine camp for people who were very sick. And then when more and more people got sick, they put up walls around it in order to try, it was sort of a desperate effort to contain the virus. When you talk about quarantine, and that is forcefully keeping people in isolated situations or conditions where they cannot go and mix in the public. In other words, if you are not infected, but we suspect you might be infected, is a violation of your rights. One can imagine if there are large numbers of individuals who are forcibly isolated and kept from the routine of normal life activity for a period of days or weeks, you will have many more people who would be objecting to that. Die Pandemie hat New York in ein Quarantänegebiet verwandelt. Für die Nicht-Infizierten hat ein Überlebenskampf begonnen. Wasser hat oberste Priorität. Ohne Essen kann man es schon einmal eine gewisse Zeit aushalten. Ohne Wasser nicht. Sieht erstmal ein bisschen eklig aus, aber wir haben ja den Wasserfilter. In der Großstadt was zu essen aufzutreiben, ist schon schwieriger. Das liegt hier nicht einfach so rum, da muss man vorbereitet sein. Aber wenn die Pandemie erstmal ausgebrochen ist, ist es schon zu spät. Most people only have like 3 or 4 days worth of food they can survive on before they run out of food and have to leave. I live like 3 blocks from the grocery store. You know, I'm used to, if I need something, I just go out the door and get it. It's a world that's rapidly turning into a death trap. Großstädte haben immer gefährliche Ecken, auch ohne Pandemie. Gangs gibt es überall. Und gerade New York kann unberechenbar sein. Wenn man in der Stadt angegriffen wird, wie kann man da reagieren? Das hier ist Tommy DiLallo. Er ist Survival- und Nahkampfexperte und wird mir zeigen, wie man in Extremsituationen überleben kann. Well, all it takes is, first off, your personality. Yeah. You have to, if someone is engaging in a fight with you, it's combat. So Yeah. you have to actually act like that. So what we want to do is create the bones to make sure that when somebody hits you, they hit that bone and their hand breaks. Okay. All the way, bam. Understand? Yeah, yeah. So now here comes, boom. Now you're going to move in and take me. Something like this, huh? Get on the ground. Yeah. All right. Now you're going to look at my kick, and you're going to match it as I stomp on you. Bunk. Okay, here it comes again. Bunk. Okay? Okay. And now you're going to, as soon as I touch the floor, you're going to get up. Okay? So, okay. And then get right behind me. Okay, here it comes. Bunk. Get up. There you go. Thank you, Tommy. Thank you so much. I really appreciate it. Be safe out there. Yeah. All right? I tried to. Cheers.
The game is a mix of a shooter and an RPG, so you need a certain amount of what's called twitch skill, which is being able on the PC to use keyboard and mouse or the controller to shoot. And then the rest is the RPG mechanics, and there is a skill there as well to make sure I have the right gear with the right mods. You have to be able to understand and analyze, typically it's called min-maxing, to get the right stats and the right equipment to work together. Um aus Manhattan verschwinden zu können, muss man das Gebiet kennen. Man muss wissen, wo es riskant ist, sich aufzuhalten und wo es sicher ist. Im Fall einer Pandemiekatastrophe ist dieses Wissen überlebenswichtig. New York ist ein einziger Dschungel. Der beste Weg, um Manhattan zu verstehen, ist der Blick von oben. Es gibt nicht so viele Möglichkeiten, aus Manhattan rauszukommen. Bis zum nördlichen Teil der Insel ist es echt weit. Naja, ansonsten nur ein paar Tunnel und die Brücken. Once you begin to understand that there is a lot of smallpox around, that creates a huge psychological effect and impairs the regular activity of a whole city. Can one imagine how any one of us would feel if we knew that many people in our community have already died of this particular disease? Panik wäre die Folge. Ab einem gewissen Moment würden die Menschen versuchen, aus Manhattan zu fliehen. Um der Seuche zu entkommen, muss man vor dem Massenandrang einen der wenigen Ausgänge aus Manhattan erreichen. Last Exit, Brooklyn Bridge. Die Flucht ist die Hölle. Manhattan ist riesengroß. Bis zum Festland sind es noch knapp 2 Kilometer. It's a world of violence and survival and desperation, and I think it is like the most urban people's worst nightmare. For sure, this crisis has already gone so far that it's going to leave a permanent mark on the world, but we still have a chance. Welche Hoffnung haben wir, wenn sowas wie in The Division passiert? Dass die Regierung eingreift und die Ordnung wiederherstellt? Aber was, wenn die Regierung selbst und auch die Polizei und das Militär so vom Virus dezimiert sind, dass sie nicht mehr eingreifen können? Wer wird es dann tun? Neue Inhalte zuerst auf Xbox.